Adiu a totes, uèi sèm dins lo Perigòrd e plus precisament a Periguers per m'ensajar a las armas. Anem, anem veire si trobem lo gimnasi. Venètz amb ieu. Ah, es aquí, i sèm. Anem dintrar a l'interior per poder veire Marciau Peroni, amb lo qual ai rendez-vous. I sèm, vesi que lo cors va pas tardar a començar. Me vau far tota pichòta e esperar que Marciau Peroni ven a ieu. Adiu. Adiu. Vesi que venes pas en amic. Es armada. Es armada. Vesi que lo cors a començat. Que lo cors per los jòunes aquí. Las personas que fan d'escrima s'apèlan los tiraires. Bon, tu ven. O l'escrimaire. Coma vòl. Coma vòl. Donc, anam dire los tiraires. Me plai aquela expression. Bon, aquí qu'es la sala d'armas, podèm veire que tota la sala es electrifiada. Perqué? Ben, perque van tirar l'electric. Que se va passar? Tu veses que son menaçants aquí. Veni en amic, ai pas d'armas. Per lo moment, per lo moment. Per lo moment. Qu'es aquela bèstia? Aquò coneissi. Un gant. Un gant d'entraïnament, aquí. E perqué n'i a qu'un? Perque l'autre n'a pas mestièr. I a una proteccion importanta. Oh, aquò n'ai besonh. Oui, per la femna qu'es pro important. Una segonda proteccion que tot lo monde a, qu'es un tissu especiau. La tension qu'es d'entre 500 e 800 newtons. La tenguda de competicion resistent quasi au poids. Bon, tu vas pas tirar en culòta, pense? Non. Bon, alors, anem te trobar una culòta tanben. Qu'es aquò? Qu'es una culòta renforçada, hein? Tu riscas ren. Te faudrà glissar e elissar lo fiau de ta tenguda aquí. Oh, per poder me connectar a tot aquò, es aquò? Connectar a l'univèrs electric. Perque ieu, d'uèi, tot es connectat. E subretot, lo casque. Lo masque aquí, qu'es una masca. Tu vas la botar entau. Bon. Nos tornem. Vesi pas res. Nos tornem trobar tot tard. Oh, oh, a tot tard. Allez, a tot tard. Adiu. Ai lo vestit, ai l'arma a la man, soi equipada. Vau botar la masca e vau te montrar. Oh, anem. Alors, la premiera causa que fau far quand anem nos branchar, fau veire d'en primièr si ton espasa fonciona. Après, tu vas tocar per verificar qu'i a pas de meschant contacte. Per començar, nos botam una distància entau, saludam l'arbitre. Per contra, la saludacion es obligatòria a la debuta e a la fin. Quitament si lo tipe t'a botat 15 a 0, tu deves lo saludar e anar lo serrar la man. E donc aquí es los marcatges que i a aquí al sòl. E ben, son de pistas aquí per lo dròlle, lo drollisson, e las autras son quasi reglamentàrias. Una pista deu far a l'entorn de 18 mètres e d'entre 1 mètre 5 e 2 mètres de large. Lo desplaçament se fai totjorn entau, ton talon e ton genoelh perpendiculaire entau. Perpendiculaire. E donc tu ses toujours prêt à partir d'un costat o à rompre e à partir de l'autre. Alors, la melhora manièra per t'aprochar de l'adversari, qu'es la fenta. Ton genoelh va far amb ta chavilha un angle dreit. Lo bras. D'en primièr lo bras. Allez, lo darrièr còp. Bras, e vas-y. Ajuda, ajuda! I a de paradas. La mai simpla qu'es cap. Voilà. Pam, pam. Vas-y. Cossí apelam lo fach d'anar en arrèr coma aquò? Tu vas rompre. Cassar lo pas, qu'es dire rompre ta corsa. Tu vas d'un costat, tu d'avances, e aquí tu ses a rompre. Chaque arma a sas especificitats. Lo fleuret fuguèt inventat per trabalhar. Qu'es a dire qu'es una arma d'escrima, mas qu'es pas una arma de, qu'es pas una arma de combat. Lo sabre qu'es una arma de combat per lo dragon, l'espada qu'avèm vuda, qu'es l'arma de duèl vertadièr, qu'es lo monde d'Artagnan que se tuava amb aquò. A l'espada, a tot moment, tu pòdes èstre tocat quauque part. Ta manièra de tirar serà diferenta au fleuret. Perque ta man, tu te'n fotes au fleuret. Degun va te tocar la man. Per contra, la partida a protegir es aquela d'aquí. E au sabre, tu auras una mise en garde qui va protegir tot lo sabre. Es coma aquò. Veiquí. E tu as començat, donc, a quin atge? Èro en CM2. Los ans avián agut l'idèa de drubir a la campanha lo club d'escrima de Periguers, de ne far una sucursala per lo monde que fan jamai d'escrima, finalament. A la campanha, i a pas de club. E donc, ai començat l'escrima entau a 10 ans, 11 ans. Lo defí, e ben, te fau essajar de me tocar sens te far tocar. Relèvi lo defí. Es dificil. Non, non, non. Ouais, òsca! Yes! Wouh! E donc, ai relevat lo defí? E vaquí que l'emission tòca a sa fin. Un grand mercé al club de Periguers e subretot al mon mèstre d'un jorn, Marcèu Perroni, per sa paciéncia. E de mercés a el ne'n coneissi mai sus l'escrima e espèri que vos tanben. E doblidetz pas, un espòrt per totes e a cadun son espòrt. Un autre còp, sur la pista.